Kenda, na cionthe thaa ii nikunyua, na imwe nikurima, na nitethetie kuuya ontu ndui ciuya icio tugutumira thaa ii, na antu ibakuthi mantu jau. Kwina ngui ira atarikia kiri ira aurite, lakini itukwona makosa ti yawe, ni itari ni, na itukuua twi wakaaji tumwongerere kipindi kingi, nikenda omba kuthiria ngui. Giti kia MCA wandine ii ya Athwana ikikuchiritie arwiri bana, nibo Joan Gacheri urorikirie nindi ntuku inkai nthiru wichiebelia na ukinyukira wa kaita ka Victor Karithi, uria kinya nowe mutongeria wa baria baingi ndene ya mbunge ya kaunti ya Meru. Jim Muchui urorwami na kiama kia UDA na kinya nacho aitikie kithuranone kithiru, o ringi airwirone ru. Wa Jubilee, Stephen Mutwiri Nyange, kinya we na kurwira iti kia MCA wandine ii. Kiuria kiria kinene ni kethira atongeria ba nandi ibakumenya mathina jaria jarumirite akari ba. Gwatanira na uni ntuku ya ruu, tukithikira atongeria baa baria bonanitie nindi kwenda utungatira akari ba wandi ii, na wikwa kethira uma ibakumenya jaria jinyilitie akari baa. Atwikire gatantu ndeto cietu cia Weru thaa 7, ngakwendera kaita kea na ntuku injea yuyuri itharimo bia Murungu mwene inya mbitwa Winnie wa Kinyaru.